Terima kasih kami ucapkan. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati, acara berikutnya yaitu ngaji bareng Kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah karya Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari. Maka dari itu bagi sahabat-sahabat yang membawa kitab, agar kalau yang tidak bawa kitab ya berarti jiping ya, ngaji kuping. Tapi saya mohon semua perhatian kita curahkan untuk kita bersama-sama mendengarkan kitab pembacaan kitab ahli sunnah, risalah ahli sunnah wal jamaah yang akan diampu oleh beliau Kiai Abdul Razak. Waktu serta panggenan kawula sumanggaken. Sumangga Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadun nabil mustafa habibina wa syafi'ina wa qurrata ayunina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sumaila jami'a bi ikhwanihi min al-anbiya mursalin jamil malakil muqarrabin la sahabat ajmain sallallahu alaihi wasallam jami'a azwaji rasulillah sallallahu alaihi wasallam mu'minin wa jami'i sadatin sufiyah jamil awliya ila arfin wal imatul mujtahidin sallallahu alaihi arba'ah imamuna al-hanafi imamuna al-maliki imamuna al-syafi imamuna al-hambali radhiyallahu la'udhati sayyidin sabil karamah al-qudbi rubbani sumadini siti syabdul qadir jilani radhiyallahu ismaila zati qudbi jamil maqam sultan siti syabil hasanari syadil hasani radhiyallahu wa summa usunna jami'a arwa'i awliya illahu ulama ilah syada ilah jami' batilah su'in fil jamil jadwal bilad Musanna Radul Mu'allif Hadrat Syekh Bagi Hasyim Asy'ari Jami' Muasisi Jami'ah Nahdlatul Ulama Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Wa qala al-alamah Muhammad Waliyuddin Asy-Syabsyiri fi syarhil arba'ina ing dalem wa qala andika sapa al-alamah wong kang banget alime Muhammad Waliyuddin rupane Syekh Muhammad Waliyuddin Asy-Syabsyiri fi syarhil arba'ina ing dalem syarahi kitab arba'in an-nawawiyati arba'in nawawiyah ala qaulihi sallallahu alaihi wasallam ngendikaake ing atase dawuhe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh man ahdasa hadasan au awa muhdisan fa'alaihi laknatullah. Man utawi sapa iku ahdasa nganyar-nganyarake sapa wong hadasan ing perkara kang anyar awa utawa ngenggonake utawa memberi tempat awa utawa ngayomi memberi tempat sapa man muhdisan ing wong kang gawe perkara kang anyar fa'alaihi mongko iku tetep ing atase man ahdasa laknatullahi utawi laknate Allah wa dakhalalan kepasuk utawa klebu fil hadis ing dalem hadis man ahdasa hadasan awa muhdisan iki
apa sing klebu al uqudu pira-pira akad, sifate akad al fasidatu kang rusak. Jadi masuk golongan hadasan itu sesuatu yang baru, sesuatu yang dibuat baru. Istilahnya bid'ah, tapi aku ini bahasanya hadas, yang di situ akan mendapat laknat Allah, yaitu akad-akad yang rusak. Akad-akad rusak, misalnya akad sewa menyewa, tultinuku, akad-akad muamalah yang rusak, tidak sesuai prosedur aturan syariat, itu termasuk bagian yang mendapat laknat Allah, masuk dalam kategori hadis menika. Termasuk wal hukmu lan mutusi hukum ma'al jahli dalam syartane bodoh, ndak tahu tapi memberi putusan hukum. Wal juri lan lacut wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono al hukmu ma'al jahli wal juri. Jadi memberi hukum secara bodoh atau memberikan putusan hukum secara lacut, itu tergese tidak sesuai hukum yang benar, yang salah bener ke bener, salah ke, berarti memberi putusan hukum sing aljur. Nah, sing jahil tidak tahu tapi berani memutuskan hukum. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono al hukm al jahli wal juri. Mimma nyatane setengah saing barang selema la yuwafiku kang ora muwafaqah, kang ora nocoki apa ma asyara ing syara ing agama. Wa kharaja lan kejaba anhu saking ma la yuwafiku syara apa ma barang, apa sing kejaba ki pengecualian. Ma apa ma barang selema layak rujuk kang ora metu apa ya ma an dalil syar'i saking dalil syara'. Contohnya kal masaili kaya dene pira-pira masalah, sifatnya masalah ala ijtihadiyati kang bangsa ijtihad. Sifatnya masailil ijtihadiyah alati kang sile alati laisa kang ora ono. Ora nunggu baina ing dalam antarane alati wa baina adillati lan antarane pira-pira dalile alati masail mau apa rabitun penghubung illa dhannu angin rupane penyono ila dhannul mujtahidi angin rupane penyonone wong kang ijtihad. Terus wa kitabatul mushafi iki sing dikecualikan iki nggih. Termasuk sing dikecualikan wa kitabatul mushafi lan nulis mushaf. Nulis mushaf itu artinya nulis Al-Qur'an. Wa tahrirul madzahibi lan bersihake utawa ngukuhake pira-pira madhab. Wa kutubil nahwi lan nulisi pira-pira kitab nahwu wal hisabilan ilmu hisab wal hisabilan ilmu hisab. Ini ku senajan iki termasuk barang anyar, tak iki mlebu sing kharaja, sing dikecualikan. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono. Krana arai mengkono-mengkono ma kharaja anhu ma la yakhriju an dalil syar'i. Qasama bagi-bagi sapa Ibnu Abdissalam Imam Izzuddin bin Abdissalam al-hawadis ing pira-pira perkara kang anyar dibagi ilal ahkami marang pira-pira hukum al-khamsati kang 5. Karena ternyata banyak juga yang dikecualikan sehingga Imam Izzuddin Abdissalam iku membagi barang anyar iku dibagi dari beberapa hukum, ada 5 hukum. Faqala mengendika sapa Imam Ibnu Abdissalam
al bid'atu fi'lu ma lam yu'had fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Imam Ibnu Abdissalam, al bid'atu tawi kang aran bid'ah iku fi'lu ma agawe barang selama lam yu'had ka ora kang ora den kaweruhi apa ya ma fi asri Rasulillah ing dalem mongsone Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rupane al ahkamul khamsah iku wajibatin, nek ditibadal yo wajibatin, nek dadi khabare mubtada sing mahdhuf sing muqaddar yo wajibatun ai ihdaha wajibatun suwiji iku al hawadis sing wajib, barang anyar tapi sing wajib. Anyar iku berarti yo bid'ah niku zaman Kanjeng Nabi dereng wonten, tapi wajib. Contohnya apa? Kata alumin nahwi, kaya belajar ilmu nahwu. Ilmu nahwu ku zaman Kanjeng Nabi belum sempat atau belum ada, ndak ada pelajaran nahwu, diajarkan ilmu nahwu ki dereng wonten zaman Kanjeng Nabi. Tapi meskipun zaman Kanjeng Nabi mboten wonten niku hukumnya wajib, karena itu menjadi sarana yang harus ditempuh untuk mempelajari Al-Quran ini. Lil wasail hukmul maqasid. Jadi wajib barang anyar tapi wajib rupane apa? Kata alumin nahwi koyot iku koyot ini belajar ilmu nahwu wa gharibil kitabilan gharibe kitab asingnya kitab, horib-horibe kitab rupane Al-Quran. Jadi bahasa-bahasa Al-Quran sing horib dipelajari, was sunnatilan sunnah mima nyatane saking barang sirema yatawaqqafu kang dadi kandhek apa fahmu syariati memahami syariat alaihi tasima, yaitu belajar ilmu nahwu, horib-horib Al-Quran, hadis. Rupane hal-hal sing ketika kita tidak mempelajarinya maka pemahaman syariat akan berhenti. Jadi kudu dipelajari, memang wajib. Wong saiki ora belajar ilmu nahwu maka pemahaman syariat rupane memahami Al-Quran akan mauquf, akan berhenti. Ya, mulane ilmu nahwu diwajibke, ora ketang wajibe alal kifayah tapi tetap wajib. Karena kalau tidak ada yang memperdalam ilmu nahwu, nanti orang yang akan memahami Quran akan selesai, generasinya tidak ada. Faqala terus apa? Wa muharramatun sing nomor siji barang anyar tapi wajib. Nomor loro wa muharramatun lan kaping pindhone muhad apa hawatis kang den haramake. Jadi barang anyar sing diharamke, contohnya kaya apa? Kamadhabil qad apa kuwi? Kamadhabil qadariyati kaya dene madhab pantan qadariyah. Madhab pantan qadariyah tulisane ora cetha. Cetha sing iki. Wal jabariyah lan jabariyah. Ini pemahaman sing podo-podo nyimpangi tapi berlawanan. Nek qadariyah itu pemahaman atau kelompok sing menganggap bahwa kita itu punya kemampuan sendiri untuk menentukan pilihan. Jadi menentukan pilihan tanpa ada hubungannya dengan Allah. Jadi iso duwe kemampuan sendiri. Nah, nek Jabariyah iku kebalikannya. Kita iki koyo dene wayang. Kabeh kersane Allah kabeh. Maksiat yo kersane Allah kabeh dipasrahke Allah. Sehingga dia berpendapat yo maksiat ora kae iki wong kabeh sing kersake Gusti Allah.
Itu kabeh dikembalikan kepada Allah. Jadi pemahaman kontradiksi antara Qadariyah dan Jabariyah tapi menyimpang kabeh. Ora kaya Ahlussunnah pokoke. Wal mujassimati lan paham mujassimah utawa pantan mujassimah. Itu suatu pantan atau kelompok sing menjisimkan Allah seperti makhluk. Dimadake Allah kaya dene makhluk dihukumi secara jismiyah, ada jisimnya, ada organ tubuhnya seperti makhluk. Nah ini paham yang menyimpang, yang diharamkan. Jadi zaman kuno, zaman Imam Izzuddin Abdissalam itu sudah membagi-bagi ono sing diharam, ono sing wajib, ono sing haram. Sing haram contohnya kaya paham Qadariyah, Jabariyah, Mujassimah. Contoh mawon tasik wonten kathah sebenarnya. Wa mangdubatun lan nomor telune hawadis barang anyar sing mandubatun. Mandubatun niku ana sing wani den biasaaken utawa den sunahake. Jadi kata sunah itu mustahabun yo maknane sunah, mandubatun maknane sunah, masnunatun yo maknane sunah. Jadi mang dubatun lan kang den biasake, den biasake ditradisikan. Contohnya apa? Kaihdasir rubati kaya dene nganyar-nganyarake pondok, pira-pira pondok. Ada si pondok iki bangun pondok wal madaris lan bangun pira-pira madrasah. Sing saat niku zaman Rasulullah dereng wonten bangun pondok kirano, bangun madrasah kirano. Iki jenenge barang anyar tapi mangdubah, disunahkan untuk ditradisikan, dilestarike. Soalnya apa? Iku sarana juga bangun pondok, bangun madrasah. Wa kulli ihsanin lan saben-saben kebagusan, lan saben-saben kebagusan lam yuhad kang ora den kawruhi apa ya kullu ihsan fil asril awali, fil asring dalam mangsa utawa zaman al awali kang awal. Termasuk sing mangdubah iku jenis-jenis kesainan, hal-hal kesainan sing zaman Kanjeng Nabi dereng wonten, tapi kesainan iku tetep mangdubah. Ya, nah ning kene dicontohke ya gawe pondok, gawe madrasah, mungkin kegiatan-kegiatan termasuk mungkin gawe organisasi kan. Zaman dulu ndak ada. Ini nomor 3. Sing nomor 4 wa makruhatun lan hawadis barang anyar sing den makruhake. Contohnya kaya apa? Kazahrafatil masajidi, kaya dene maes-maesi utawa menghiasi pira-pira masjid, kaya dene menghiasi utawa napa gawe mombiore pira-pira masjid. Zakhrafatil masajidi, zafatil masajidi, ngono ngene sak kabeh loro niki. Kaya dene maes-mesi utawa molesi pira-pira masjid, wa tazwikil masahifilan mulasi pira-pira mushaf. Mushaf iku Quran lah, mushaf Quran. Dikei perhiasan, dikei warna-warna emas dihiasi, iku makruh iku. Iki sak derenge anu mandek sih. Jadi saya bengi, masjid itu digawe neko-neko, digawe surufat, digawe bangunan tinggi-tinggi menurut dan makruh. Makruh dari hasil nek cara Imam Syafi'i makruh. Bab ono hadis nih, mau ndalu kula kebetulan pas darus Jami' Shohir. Pas tekan niku hadis niku 909 nek ora salah hadise. Jadi hadis niku munine
nek ora salah ini poine nggon kitab Jami' Shaghir. Innakum satusrafuna fi masajidikum kama tasyarrafatil yahudu kana isahum wa tasyarrafatil nasara biya'ahum. Sak temene sliramu kabeh iku bakal dhuwur-dhuwuran, bakal dhuwurke gawe surufat. Surufat kuwi gawe ornamen-ornamen sing di punukan-punukan ning masjid dihiasi lah. Iku bakal terjadi, tapi iki mesti terjadi, ora iso dilarang, wis diramal Kanjeng Nabi. Wapi-apian masjid persis kaya wong Yahudi api-apian gerejane Yahudi jeneng Kanais, lan wong Nasrani wa tasyarrafatin nasara biya'ahum. Iku nek ngono keterangane bahwa Kanjeng Nabi nglarang niku iku termasuk mukjizat Kanjeng Nabi, bahwa zaman suatu saat ana zaman sing wong Islam iku pak megah-megahan masjid, api-apian masjid kaya tersis wong ya Yahudi api-apian gereja. Padahal Kanjeng Nabi nglarang tapi ora dirungokke. Tetap terjadi. Terjadi wong api-apian masjid tetap terjadi. Ya mungkin yo dari sudut pandangnya mungkin mosok gereja iso apik kaya ngono masjid kok Pak ambruk kok iki. Ya, mungkin alasannya niku mungkin. Tapi akhirnya dari hadis itu kemudian Imam Syafi'i ngendika bahwa membuat ukir-ukiran masjid, kaligrafi, nulis-nulis yang apa, itu hukumnya makruh. Tapi ora iso dilarang, tetap terjadi mungkin dinas karo Kanjeng Nabi. Nah, sehingga ini ada hawadis-hawadis yang dimakruhkan. Menurut Imam Isyuddin Abdi Salam, barang baru yang dimakruhkan itu apa? Menghiasi masjid. Tapi sama ini ora usah hiasane dibongkari kabeh, ora usah. Iki wis dinas iki soalé. Ngono sampean bongkari kabeh malah repot. Pancen wis diamane. Wong iku wis mukjizate Kanjeng Nabi. Sing dimaksud itu gini. Jangan sampai kemegahan masjid itu menjadi ukuran ibadah. Wah kayak sing apik iki masjid ngono. Jadi ibadah itu ndak ada kaitannya dengan misalnya masjidnya menorone kubai dilapisi emas, ndak ada hubungannya dengan kekhusyuan, sama sekali tidak ada. Jadi umpama ono sing dilapisi emas atau yang hanya sekedar pakai alamun alabo kayak apa jenenge monel atau semacam apa besi atau sekedar cor-coran sing itu tidak ada hubungannya dengan masalah khusyuk dan tidak. Jadi sing ora ana kubahe khusyuk ya bisa, sing berlapis emas ora khusyuk ya bisa, dibalik ya kena. Sing salate nang nggon kubah emas khusyuk ya kena, sing ora sisan ya kena. Artinya ndak ada hubungannya. Ben menilai masjid itu jangan dari kemegahannya, nilai ibadah itu jangan dari tempatnya. Jadi tidak mempengaruhi pengaruh yang masjid sing apik utawa sing ora itu kekhusyuan tidak dipengaruhi dengan bagusnya masjid. Karena itu makruh malah. Sehingga saiki sampean do ziarah Pak Tilik masjid Kubah Mas. Ditilik ning kono, salat yo padha bae. Ora kono malih ndak bisa. Karena itu tidak ada hubungannya dengan khusyuan. Makanya kemegahan masjid bukan menjadi tujuan utama. Tujuan ibadah ya sebenarnya ibadahnya itu atau kekhusyuannya, terus ramainya masjid. Sehingga nek umpama wis kadung apik, ya wis ben alhamdulillah timbang pambruk. Tapi intinya jangan apik masjid tok, tapi apa? Syiar ibadahnya itu sing jadi tujuan. Jangan nek hanya sekedar apik itu malah makruh.
nek sing dipikir apik tok tapi jamaah rame apa ora dipikir iku sing makruh. Nah, gitu ya. Jadi di sini Imam Izzuddin Abi Salam menggolongkan menghiasi masjid, menghiasi mushaf itu termasuk makruhah, khawatis sing makruhah. Nah, tapi wis ora iso dihindari. Sing nomor sekawan kelima ya. Sing terakhir nomor 5 wa mubahatun lan hawatis kang den wenangake sing mubah. Contone apa? Kal musafahati kaya dene salaman akibah sholatis subhi ing dalem sakwise salat subuh wal asr lan asar. Iki nek ning kitab-kitab fikih iku biasane disodoke mung salat subuh karo asar. Padahal nek ning kampung ning Jawa lemak waktu. waktu ono maneh bar salat fardu salaman, ku salat sunah salaman maneh. Utawa salat sunah sik tahiyat masjid jeje salaman. Bar wis salat fardu, bar salat salaman maneh, wiridan bar wiridan salaman maneh. Oh halus salah. Tangannya halus. Nah, tapi ada hadis yang sifatnya umum, pokoknya tamamu tahiyatukum al-musafahah. Pokoknya itu sempurna, penghormatan yang sempurna itu salaman pancen. Nah, itu nek zaman biyen niku mungkin yang Arab mungkin ya sing salaman iku sing salat asar karo subuh, nek liyane ora patek salaman. Tapi nek ning Jawa ba'dal maktubah mesti salaman. Ono ulama sing mengkiaskan bahwa salat itu salat mi'rajul mukmin. Mi'raj perjalanan jauh, perjalanan ruhaniyah. Nah, perjalanan ruhaniyah itu dikiaskan dengan perjalanan jasmaniyah. Ketika kita perjalanan pergi jauh kemudian pulang ketemu konco bar lunga adoh bali ketemu mesine salaman. Sedulure lunga merantau di Jakarta bali kan bar lunga adoh. Nah, salat itu perjalanan spiritual. Nah, salat itu padha karo mi'raj. Iku ana keterangan ten kitab-kitab. Dan Basul Masail biasanya dibahas. Jadi sholat itu perjalanan ruhaniyah, sehingga ketika sholat itu kita seakan-akan meskipun ning isi jejeran karo konco, kita sudah sendiri-sendiri, secara ruhnya itu sudah sendiri-sendiri, pengalaman spiritualnya beda-beda. Nah, karena itu, ruh kita sedang melakukan perjalanan menuju wusul kepada Allah. Walaupun orang sing tekan, orang sing ora, mungkin tingkat usulnya mungkin berbeda-beda. Nah, ketika salam itu berarti kita sudah kembali lagi. Nah, sehingga perjalanan spiritual ini disamakan dengan perjalanan sing fisik, sehingga bar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh seakan kita baru pulang dari perjalanan rohaniyah, kemudian kita salaman dengan orang yang di samping kita. Ini sing khusyuk. Nek sing ora khusyuk ya perjalanan begitu Allah Akbar ning pasar. Nek ngendi sing siji Allah Akbar ning sawah. Padha-padha lungone. Bali ketemu sampean wis saka pasar lagi sawah salaman. Soalnya sing siji saka pasar sing siji saka sawah, pikirane niku lho, pikirane do lunga. Jadi salaman maneh wis. Nah ini iki tambahan sing kembali lagi bahwa hawadis yang mubah itu seperti musafahah setelah sholat ngasar dan subuh zaman biye, saiki setelah sholat maktubah. Terus termasuk bagian sing mubahamane wat tawassu'ulan ngalap kajembaran fil makali ing dalem panganan wal masyrobilan inuman wa enak-enakan mangan. Kaya misalnya iki bar acara terus ngono nasi kebuli ngono apa lagi. Nah, berarti mubah kan kena yo ora apa-apa. Berarti jenengan wis duwe ilmune berarti. Ya mubah ora wajib.
Jadi mubah itu mangan enak. Wah, yamene kok sajake kok ning alun-alun maem soto Semarang atau Lamongan kok enak mangkat rono, itu ndak mubah. Nah, itu hawadis sing mubah. Hadis mubah ki mangan sing enak sing mungkin makan itu tidak disyariatkan zaman Kanjeng Nabi. Utawa ora ono panganan zaman Nabi panganan kuwi. Gadu-gadu ora ono ning Arab. Zaman biyen tapi maksudnya. Terus wal malbasi lan tamasuk fil malbas. Gawe jembar ring dalam pakaian sing apik sing mombyor ghairi dzalika lan salihane mengkono-mengkono al makal masyrab wal masbas. Terus wa idza arafta lan kene wis ngerti sapa sira mak ing barang zukira kang wis ditutur apa ya mah ya ta'lamu monggo ngerti sapa sira yen ana sak temene barang kila kang diaturake apa ana masne barang selema kila kang diaturake apa ya mah yen ana usne ma iku bid'atun aran bid'ah contone katikhadis sabhati kaya dene ngrentengi tasbih. Nah, iku bid'ah juga ya. Jarine sore iki sik kaule Imam Izzuddin apa wis mboten iki. Nek ketane kan iku termasuk bid'ah. Tapi ana juga sing ngendikake bahwa biyen Mbok De Fatimah ki ngrentengi. Pernah ngrentengi Mbok De Fatimah itu pernah ngrentengi tasbih. Nek ngono berarti ora bid'ah. Atau mungkin justru sebelum Kanjeng Nabi orang-orang Tibet orang-orang apa jenenge wong Hindu Buddha sing sadurunge zaman Islam mungkin juga sudah ada yang membuat tasbih barangkali. Hari ini kui hal-hal yang demikian itu meskipun ana sing ngendikake Kanjeng Nabi ora ono hadis, ora ono perintah sahabat yo ndak ada kaul ndak ada asar sahabat. Tapi kenapa kok tidak dilarang oleh para ulama? Wong Jawa gawe tasbih, wong ning Arab yo padha wae akeh sing gawe tasbih. Iku dianggap bid'ah, tapi bisa jadi itu bid'ah yang masuk kategori apa? Mubah, apakah yang wajib, apa yang makruh, apa yang muharramah, nanti bisa dicocokke lah. Kira-kira mlebu sing ndi? Wa talafudulan nglafatake biniyati kelawan niat. Nah, iki wa idza arafta ma dzukira ta'lamu anna makila innahu bid'atun. Manus nema iku bid'ah. Contohnya apa? Ndadekke ngrentengi tasbih. Wa talafut ngucapake niat biniyati kelawan niat wa tahlilan inda tasadduqi ing dalem nalikane sedekah iku bid'ah, nek sedekah ora bid'ah. Ya, jadi ono wong sedekah iku bid'ah, lah nek sedekah ora. Innamas shadaqatu kan ning Al-Qur'an ono, tapi nek sedekah bid'ah. Nah iku ono sing model ngono. Padahal ngajak sidik tok. Ilate wong Jawa karo wong fasih karo sing ilat Jawa. Tapi sedekah itu bid'ah. Sedekah tahlilan bid'ah. Jadi ning ngene wa tahlilan inda tasadduqi dalam menajikane sedekah, aja sedekah. Nek sedekah ku ndek fasih. Inda tasadduqi dalam sedekah anil mayyiti saking mayit. Nek wong Jawa nek saka mayit iki ora sedekah, mesti sedekah. Iku ana sing ngandhake iku termasuk nek kaya ngono kuwi dikandhake bid'ah. Ma'adamil manai dalam sartane ora anane perkara kang nglarang utawa sing nyegah anu saking tasadduk. Padahal tidak ada larangan termasuk wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono ziarah kubur sak mengarep gawe iku laisa iku khobare anamakila iku kan urung ana khobare
sing iku bid'atun iku kan khobari innahu bid'atun kan iki. Jadi ana makila innahu bid'atun iku laisa bibid'atin. Jadi dengan keterangan mau bid'ah atau hawadis itu diklasifikasikan menjadi 5 macam barang baru itu. Ono sing wajib, haram, makruh, terus mangdubah, terus mubah. Dengan keterangan itu kita menjadi tahu ketika dikatakan bahwa sesuatu itu bid'ah seperti ngrentengi tasbih, nglafatke niat nawaitu doa usolli iki bid'ah kabeh nek ana wong ngendika ngono padahal tidak adanya larangan seperti ziarah kubur dan sejenisnya, itu sebenarnya laisa bid'atin, padahal itu bukan bid'ah. Jadi nek kita sudah mengklasifikasikan hawadis sing bid'ah mau ono sing hasanah dan sebagainya, kita menjadi terbuka, akan terbuka kejelasan bahwa ketika ada orang mengatakan ini bid'ah, sebenarnya itu tidak bid'ah, menjadi tidak bid'ah karena kita sudah bisa membagi mana yang bid'ah, mana yang tidak. Itu bukan bid'ah. Sedekah ono wong mati tahlilan, salat usolli, meskipun Kanjeng Nabi tidak ada riwayat Kanjeng Nabi ketika akan sholat usolli fardhu dhuhri, tidak ada, sahabat juga tidak ada, sehingga Imam Ibnul Qayyim itu mengatakan itu tidak benar, itu sholat pakai usolli itu tidak ada. Nah, sehingga jenengan nek jalan-jalan mandek ning masjid sing kebetulan masjidnya sing kelompok kono mesti ono tulisan kesalahan dalam sholat, membaca niat melafatkan niat itu dianggap kesalahan dalam sholat. Wudu, kesalahan dalam wudu. Kulo iki dolan ten perpustakaan niki gedung wanita ngene, kulo ndelok buku wudu, buku tentang wudu, tak buka. Begitu tak buka, kesalahan dalam berwudu, melafatkan niat. Satu saya baca sendiri itu pas jalan-jalan gini. Si remoto seneng wocop ya. Kesalahan dalam sholat, membaca niat itu dianggap salah kabeh. Iki nek jenengan ndak ada referensi lain, begitu seneng agama macane kuwi. Wah, lho kowe sak kampung salah kabeh, do maca usolli kabeh kok. Nah, dengan ini kita mengaji kitab ini, kita mendapat kejelasan bahwa itu laisa bid'atin, bukan bid'ah, meskipun itu hawadis. Yang dimaksud bid'ah adalah bid'ah yang dolah. Meski itu barang baru tapi tidak dikategorikan bid'ah yang dolalah. Karena apa? Karena secara umum niat itu tetap hukumnya wajib. Jadi teknisnya niat itu ada yang dilafatkan, ada yang tidak dilafatkan. Itu hanya hasil dari ijtihadnya para ulama. Ulama itu ada yang berpendapat sebelum hati kita itu niat sing secara fardu, sing mahaluha fil qalbi, niat ning jero ati, maka disunahkan diucapkan dulu. Iki jenenge li tu'inul qalba, krana niat iku nggih nulungi ati ben atine iki tergugah ketika kita usolli. Ora mungkin kan ora krana liyane salat. Jadi ben atine tergugah. Maka sebelum kita takbiratul ihram disunahkan melafatkan niat, justru disunahkan. Nek dari dari kita Ahlussunnah wal Jamaah itu malah disunahkan melafatkan niat. Lah nek sebagian kelompok yang menganggap itu bid'ah, bahkan bid'ah yang dimaksud di sini bid'ah yang dolalah, salah, iku ngelafatkan niat, padahal itu ndak. Karena melafatkan niat itu untuk menolong menggugah hati, ben ketika Allah Akbar hati ini wis
wis duwe niat melakukan sholat karena sebelumnya sudah lisannya sudah melafadzkan. Yang kedua ada juga yang mengatakan bahwa supaya ibadah kita itu tidak hanya dalam hati, lisan juga ikut beribadah, sehingga lisannya mengucapkan melafadzkan niat, hatinya juga niat. Wa innama uhdisa wa innama sune barang uhdisa kang den anyar-anyarake apa ya ma min akhdi amwalinas, nyatane saking ngalap pira-pira bondone menungso. Nah cara wong piye jenenge mupu biyo bil asfaqi dalam pira-pira pasar alailiyata kang bil alailiyati kang bangsa bengi, pasar malam. Wala bilan dolanan bil kuroti kelawan bal tendang atau main bola. Wala bilan dolanan bil kuroti kelawan bola. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono akhdul malin nas bil aswaqi lailiyah wala bil qurah iku min syaril bid'at, bid'ai setengah saking piro-piro olone bid'ah. Justru yang semacam itulah yang bid'ah, yang termasuk bid'ah yang buruk. Ora kok niat nawaitu usolli utawa usul nawaitul wudu'a bid'ah, sementara nari duit pasar malam, pasar tiban itu kan mesti tarik distribusi sih. Iku termasuk bid'ah. Zaman biyen iki ora. Termasuk wong pasar malam kan opo kuwi tiban kan tarik duit sih. Ono sing petugas nari duit sih. Ayo, iku termasuk bid'ah. Iku nek cara nek bid'ah sing ora apik, tapi nanti juga ada kesepakatan keabsahan tersendiri lah. Secara umum ketika itu tidak ada kesepakatan menarik pribadi corokan di mail, kepentingan pribadi jelas itu menjadi keburukan. Bahkan nek sampai ono istilah wilayah-wilayahan, wilayah ini kudu tak jalwa itu menjadi kurang baik. Ya mungkin nek terjadi hal-hal untuk jagani keamanan dan sebagainya, kemudian ada kesepakatan, ya monggo, artinya itu ada aturan tersendiri. Tapi asalnya ketika tidak ada apa-apa, karena kita merasa centeng dodol nang ini tak tarik, nah itu yang tidak boleh. Nek cara kitab Salam Tauhid ini al-muksu ini mupu biyo ini narik biaya, narik karcis neng pasar. Itu sebelum ada aturan-aturan tertentu, sifatnya hanya memaksa narik sing pribadi sing tidak ada aturan, itu jelas tidak baik. Itu termasuk sing dikategorikan bid'ah yang syarul bid'ah. Nah ini sebenarnya untuk membedakan antara hawadits, barang-barang baru itu termasuk barang baru yang kemudian dikategorikan bid'ah yang dolalah, apakah barang meskipun hawadits tapi justru wajib atau justru itu sunnah. Nah, karena kita tidak boleh digebiah uyah kalau sesuatu yang baru itu kemudian menjadi tersesatlah bid'ah. Termasuk contoh belajar ilmu nahwu. Nah, ilmu nahwu itu generasi sahabat aja belum ada. Itu generasi tabiin. Jadi generasi sahabat aja belum ada belajar ilmu nahwu. Urung ono sing ngarang fan ilmu nahwu. Ya, itu justru, tapi itu sepakat ulama itu menjadi satu kewajiban belajar nahwu karena itu memahami Al-Qur'an. Bahkan dengan ilmu nahwu itu dulu ada seorang pakar ilmu nahwu, Imam Sibawai itu bisa menjadi wali karena sebab mendalami ilmu nahwu, tabakhur fi ilmi nahwi dadi wali. Jadi kan nyuwun sewu, kono cerita ning pondok kan cerita. Ketika Imam Sibawai itu meninggal dunia, iku ana pakar ilmu nahwu, ditakoni mungkar nakir marrobuka. Imam Sibawai kono, sampean takon marrobuke mane man opo? Nah, takoni man itu statusnya apa? Man istifhamiyah, apa man syartiyah, apa man mausulah? Bingung malaikatnya.
Malaikat sudah tahu belajar ilmu. Man itu kan ada statusnya isim mausul, ada isim syarat, ada juga statusnya sebagai man istifhamiyah. Nah ini malaikat keder gitu. Akhirnya orang ditakoni tinggal. Ki ana cerita kowe. Lapor karo Gusti Allah iku ana wong ditakoni marrobuka kok jawabe kok mane manopo. Malaikat iki mani man istifhamiyah apa man syartiyah apa man mausulah. Malaikat ora iso jawab. Hari Gusti Allah ditinggal. Artinya dengan belajar ilmu nahwu itu bisa menjadi meningkatkan beliau sampai ke derajat wali. Jadi ilmu nahwu itu termasuk apa jenenge malayatimul wajib ila bih bahwa wajib. Jadi soalnya nek wong zaman saiki kalau tidak belajar ilmu nahwu tentu akan sulit memahami Al-Qur'an. Gitu kalau zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat sing secara langsung ruh peristiwanya, umpamane Kanjeng Nabi jelas Al-Qur'annya itu Al-Qur'an berjalan sing inti sarine Qur'an ku diturunke mergo Kanjeng Nabi. Nah, sahabat bisa langsung membaca apa yang dijelaskan oleh Rasulullah. Lah kalau sekarang kita ndak, harus ada perangkatnya dari sisi bahasa luhutnya mungkin dengan ilmu nahwu, kemudian ilmu balaghah, dari sisi kebenarannya mungkin dengan dari segi tafsirnya mungkin harus mempelajari asbabun nuzul dan sebagainya. Artinya tidak cukup hanya membaca Quran secara tekstual kemudian kita akan menafsiri atau menerjemahkan, itu akan banyak kesulitan karena kita tidak tahu awalnya. Nah, dengan belajar ilmu nahwu kemudian nanti disempurnakan lagi dengan ilmu balaghah. Balaghah sendiri nanti juga itu termasuk bagian cabangnya dari ilmu nahwu. Nanti ada dari sisi maknanya, dari sisi keindahan bahasanya, susunannya, dari sisi apa namanya balaghahnya, sastra. Jadi nanti ada pembagian. Jadi itulah ilmu yang meskipun pada saat zaman Rasulullah itu tidak dibahas. Orang kalau sudah punya ilmu begitu maca Alhamdulillah itu sudah memunculkan sekian banyak disiplin ilmu. Ilmu tajwid, alnya apa? Senenge al apa? Al-Qomariyah. Dari segi ilmu nahwu jenenge al-ta'rif, dari balaghah mungkin alnya al-istighraqiyah. Padahal baru satu kalimat alhamdulillah itu sudah memunculkan sekian banyak disiplin ilmu. Satu kata alhamdulillah metu ilmu nahwu ini jenenge iki, ilmu balaghah iki, ilmu tajwid jenenge macam-macam. Nah itu supaya kita jangan kebiah uyah bahwa yang khawatis agar baru itu berarti dianggap sesuatu yang tidak benar. Tidak, ada kalanya yang justru wajib. Sehingga nah Imam Syafi'i itu kaidahnya kan al aslu fi syai' lil ibahah kan. Bener Pak? Mugi mawon punapa ingkang wau disampaikan oleh Ki Abdul Razak ada sedikit banyak yang bisa kita pahami, ada sedikit banyak yang bisa kita serap sehingga bisa menjadi obor kita untuk kita menjalani kehidupan, terutama kehidupan beragama ala ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati, sebelum acara ini kita akhiri, ada info nanti bagi panitia PKD di klaster. Setelah doa dan ramah tamah dimohon untuk tidak langsung keburu pulang tetapi berkumpul sejenak dengan ketua PAC Gerakan Pemuda Ansor dengan Dantorek. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati, acara MTDS pada malam hari ini telah paripurna
Semoga kumpul kita di tempat yang mulia ini dengan tujuan yang mulia, di acara yang mulia, semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga pertemuan kita ini bukan pertemuan di dunia saja, tetapi kumpul kita, pertemuan kita menjadikan sababiyah kita bisa berkumpul nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Marilah acara pada malam hari ini kita akhiri dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.